Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te toma mujot mui icchong. Ajir yonge mui aro ikko nuo update lene loi. Te tomar monot age bol mui ekkan teaser review gocchonge. Rube Ronge, Ronge Rube se ganno mane MKC Creation se channel-ot upload oyede, se teaser-an mui mane review donge. Te mo idu hobor icche ikkunu se ganno homole release obo, full music video bo homole release obo. Se full music video bo release obar hub sombhabona age 30 tarigot, 30 March-ot belle 4ta baji release obar mane program age, scheduled. Hintu ekkena guri technical problem age. By chance se technical problem an jani solve noi de oi, hoyto mane time an pije je pare ba date to ekka pije je pare. Ar jani thik thak oi de oi, sale hamakkai gurine mane ami se pebong belle 4ta baji. Te ganno bisoy description honna giye, honna actor, honna hi, se description an hobor pebatte tumi direct jeinei je se video bo sei pariba goi. Se teaser an mui ei video bo description ot link an di dim, siyot click gurinei tumi sei pariba goi. Siyeni bar bar tomare hone hoi, tumi tomare bore feel no gorem. Senotte tumi siyot seba goi. Te hamakkai gurinei seyo. Aja gorong tumi ei video gom peyo. Te jani gom pode sale ekka like, comment aro share guri do. Ar judi first time iccho de oi, sale channel ekka subscribe guri do. Aro ba gonti bo ekka baji do, so that tumi mane jekkene mui nuo video upload gorong, tomar idu hamakkai gurinei jadi jadi lungi para gurinei.